Tuñí maramari dinai sóizor kiyá ó báiyain. Nizor dec hárailo, age no báfiya, ehón matát hát di roilam ye kañdiya. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 17 tarík Jun 2024, roibar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beggúnore Eid Mubarak, kullu am wa antum bikhair, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Aijjar foila hóbor óilde, Bormar mazé Arkanor mazé aijja yó kurbanor Idor nuwas no foré, ziyán Jomiyatul Ulamattú kanun mutabek faisala no aiyé de yíanolla aijja Id no foré de yían zana giyé. Yar baade Bangladecor mazé aijja Idor nuwas foijjé, aijja kurbanor din. Ebaror kurbanor Idor din Islamor morkoz Saudi Arob loiyaré dui din bec kom óiye Borma loiyaré. Ar Bormar mazé aijja yó kurban no de hísafe Mongdu Bustangor mazé asé de Rohingya ókkole yó aijja kurbanor nuwas no foré ar kurbani di no fare. Ar ehón ehón Arkanot moidani jong jari asé fottí minite minite, hás gorí Mongdu Bustangor mazé zalem terrorist Mog bagi adde military council hókumotor dormiyanor mazé hotúnot larái ór, hotúnot larái fótor, yían honikka hoi no fare. 24 gónta larair halotor mazé Rohingya bái boin ókkol asé. Ar ítarattú Idor din, kurbanor din iín honó ehsas nái, háibolla yó kessú nái, zaibolla yó zaga nái, ar báfibolla yó honó báf nái. Sirif Allah Allah gorér, nofsi nofsi gorér, hás gorí Mongdu Bustangot asé de Rohingya ókkol. Hén halotor mazé goto háilla Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagi AA statement niyalai ekkán domki diyé, domki yíanor zoriya hás gorí Mongdu Bustangot asé de, Arkanot asé de Rohingya ókkol beca beci hóufot ar perecanor mazé fori giyé goi. Statement yíanor mazé hoiyé de, hás gorí Mongduttú Rohingya ókkol niyoli zaibo goilla. Mog bagiye Mongdu townore kobza goríbar poziconor mazé asé, din tarík mokoror goijjé hén hoi elan goijjé. Ziyánor zoriya beca beci Rohingya ókkol dhorar ar perecanor mazé asé. Fúañti fúañti ehón takriban bínna lóti yó hás gorí Mongdur mazé sairó dhákottú Mog ókkol ar Mog bagi ókkol active or sáñte townor atrafor mazé asé de yíano Rohingya ókkole dekér, fúner, zaner. Yar baade ehón adá gónta age yó Mongdu townor mazé beca beci gulir awaz ar beci beci larair héndilla pozicon foóñiccé hoiyó hóbor faa giyé. Ziyánolla duniya bórot asé de Rohingya bái boin beggúnore duar aros ar kucíc hár ekzone goríbar aros. Ar Mogor torfóttu lagatar midiya loi elan gorát asé de Mongdur doina adde uttore tamam zaga Mog bagir átor mazé kobzat aigiyé goi. Ar ehón sirif Mongdu townnan baki asé de, ar Mongdu townor mazé military council hókumote takotoré boçáiyaré Mogore marer héng hoiyó dhoilla bodhoilla propaganda fitina ókkol gorédde asé. Fúañti fúañti goto háillar elanor mazé sirif Rohingya musolman ókkolore townottú niyoli zaibolla hoiyaré elan goijjé larair bahana loi, ziyán hámica zalem terrorist Mog bagiye siyasi estemal goríyaré Rohingya ókkolore nuksan goríbar ar Rohingya ókkolore jane male betor begór goríbolla foila tora nombor 1 pozicon yían. Ehón larair bahana loi yíanoré tes goríbolla buliyaré beca beci kucíc ókkol gorér. Ar ehón Mog bagir himayotor mazé Bormat zedún midiya ókkol asé ar Mogor banaiya midiya ókkol asé, iín sirif midiya jong, midiya larai endilla tesor sáñte gorédde. Zendilla tarár moksod fura óon foijjonto kucíc gorát tákibo de yíanoré yó hálot dahá zar fúañti fúañti. Ar groundor moidanor hálot ó ziín Rohingya ókkol Mongdur uttore kessú asé, hítararoré hókumot gorá, hókumot bana, ar Rohingya ókkoloré dhoilla bodhoilla estemal gorá, yían mukammal jari raikké. Yíanolla fúañti fúañti ehón townor mazé kessú percent Rohingya ókkol asé, ar yar age yó Moge ziín Mog ókkol accíl íinoré córai felai baade Mog bagiye hamoré mumikká boçár, ar ziín Mog zati ókkoloré zuban diyé, eto macor bútore endilla goríbo, ar eto dinor bútore endilla goríbo. Héçe bútore ítarar foran disar hálotoré tará saádde yían mukammal gorí faribólla. Ar hítara sirif mumikká zat asé dé, fissá duniyaye zikká hoibó hoókgoi, ar Ruáingga ókkolór honókkan zulumor mutallek duniyar awasóre honó fíkiró nogorér, honó nodhoraró lagatar gorát asé. Fúañti fúañti moidanor mazé yó hás gorí Mongdu townot ar Mongdu townor uttor dháke kessú Ruáingga ókkol asé dé hítararé hókumot gorá óiti ar Mog bagiré mana óiti ar ehón ehón Mog bagiye dhoilla bodhoilla Ruáingga ókkolóre alok alok torika loi zulum ókkol gorér, ar dhahottú tarár kontrolor bútore yó raikké. Ar hás gorí Mondur doinda hottú Andang, Cítorikká, Merulla, Háñcurata, inor mazé zedún BGBr sekké ókkol, nemre ókkol accíl, iín ehón Mog bagire allúwong gorí Mog bagi boni giyé goi. Yar baade Mongdur uttore age lotiyare endilla gorí félaiye. Ehón sirif Thonnan baki asé, zendilla Búzdongor mazé goto ek mac age zendilla hálot goijjé, ehón Mongdur hálot ó héndilla goríbou, héen hoiyaré manúic ókkolé becá becí sinta gorér. Ar fúañti military council hókumotor mazé Mog bagilloi, Mog zatilloi mukabela gorónor mazé tará ehóno honó faisala loi nofaredde yíano maincé buzér. Ar ehóno military council hókumotor mazé Mog zatir bicí dhoóñr dhoóñr hókumotor wondhe ókkol asé. Ar ziínor zoriya ehón Mog bagi furafuri yíanottú faida goríyaré tarár moksódot foóñsi faribólla endilla ekkán hálot dahá zar héen hoiyó báfa sinta gorédde murobbi ókkolor tojruba mutabek zana giyé. Yar baade dusra hóbor óilde, aijja Bangladecor mazé kurbanor idor nuwas ada gorí, aijja kurbanor din kurbani ókkol gorér. Eén thaimor mazé 1 miliyonor uore muhajirin Rohingya kemot asé dé, Rohingya muhajirin bái boináin ókkoló aijja idor nuwasoré ada goijjé. Yar baade kurbani ókkol zattú zendilla hásti asé, hítara ada goijjé, ar fúañti fúañti hásti nái dé tamam Rohingya bái boináin ókkol hañdar hañdat, sintat, perecanir mazé. Kiyólla ehón hás gorí kemor mazé ek gór loi ek gór bazaiya, ek góror mazé gusto háile ar ek góror mazé mas háibolla foijjonto hásti nái hétolla. Ar subhánallah, Allah tabaraka wa taalaye kurbani wajib goijjé musolmanor uore, mogor kurbanir ekkán boro hásti asé dé, kurbani Allalla de, yar baade kurbanir gusto hók bicí, miskin, yetim, gorib ókkolor hók, zendilla musolmanor uore zakat foroz, yar baade sodka hérat don boro ekkán ebadot, iín beggúlun goribor hók, miskinor, yetimor hók, héndilla ódede kurbanir gusto yó. Mogor subhánallah, Rohingya koumor somajor mazé bicí deri lotiyar ekkán kalcar asé dé, somaj. Somaj yián hás gorí kurbanor woktot, kurbanor dinor mazé bicí hotí bicí zorurot. Ar hás gorí Arkanor mazé Arkanor buniyadi foidaic lotiyaré Rohingyar bútore somaji yián asé. Ar fúañti fúañti somaj bandiyaré ze ziyót giyé híyanor mazé táibar kucíc goré. E somaj ibá kurbanor thaimor mazé e gorib guruba, yetim, miskin ókkololla bóliyaré bicí zorurot. Yián Rohingya zati hámica ze zikkáttu fare híkkáttu falon goré. Aijjar zana mutabek kemor mazé zedún Rohingya báiyain ókkole kurbani goijjé, beci issá somajor mazé gusto ókkol diyé. Ar somajot donor moksod atarafor mazé ziín somajor bútore asé dé gorib guruba, yetim, miskin ókkol asé, ek tukura óile ek tukura hítarar hañsé foóñsaibálla héndilla somajor komiti ar mosjidor komiti iín beggúlune lagatar kucíc gorát asé dé yiáno zana giyé. Hétolla hoiyé dé poribar, egana gucthí, koum, aijja faijjattú aró ar honó dhoóñr doulot ói no fare, mogor Rohingyar somajor bútore kessú maincór zoriya ekzone arekzonor noforot, ekzonolla arekzonor uore háñsorot, illa hodún biyaram borbadi foida goijjé dé Rohingyar somajor bútore hodún maincé. Hétolla zendilla kurbainna goru kinibar cót aif talac goré, aif táile no kine, mogor thiañ hín hottú edde yiánoré bafi no sa. Hín harami thiañ, cúdor thiañ óile óggoi. Fúnoiya buzé Rohingya bái boináin beggúnore assalamu alaikum.